Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam. Sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi seperti kita boleh lihat di papan sini, saya sedang berkongsi dengan kalian terutama bakal calon-calon SDPM, khususnya MUET, Malaysian University English Test, ataupun ada orang yang menyebut sebagai MUT, ataupun ada juga yang menyebut sebagai MUET. Bagi saya okey, tidak ada masalah, sebab ia adalah akronim. Akronim maksudnya kita mengambil huruf pertama setiap perkataan. It's okay, no problem. Jikalau kalian sebut, saya ingin belajar Malaysian University English Test, saya rasa okey juga. Hanya panjang sedikit, tapi okey, tidak ada masalah. So, ini adalah video saya tentang penulisan. Sebagaimana kita sedia maklum, MUET itu sudah kita dapat format baru sejak dari tahun 2021. Kita sudah tukar format, terutama bahagian penulisan. Sebab sebelum 2021, penulisan itu kita mesti tulis satu karangan berasaskan graf ataupun catapai, tetapi ataupun jadual. Kemudian satu karangan biasalah kita cakap tajuk bebas. Tapi sekarang formatnya ada berubah sedikit, di mana bahagian pertama kita tidak lagi dikehendaki menulis karangan tentang jadual ataupun catapai ataupun graf. Sebaliknya kita mesti tulis ataupun membalas email ataupun surat tidak formal. Tetapi bahagian dua itu kekal, task 2 kekal. Tajuk bebas, tetapi kalian hanya diberi satu tajuk sahaja, tidak ada pilihan sama sekali. Begitu juga dengan task 1, membalas email ataupun surat tidak rasmi, itu kalian tidak diberi sebarang pemilihan, mesti dibuat. Jadi di sini kita boleh lihat karangan tajuk bebas berasaskan tiga aspek. Karangan argumentatif ataupun seperti jenis perbahasan, di mana kita setuju, tidak setuju, atau separuh setuju, partially agree. Tajuk yang kedua itu dipanggil discursive essay. Discursive maksudnya jenis perbincangan, di mana kita tidak setuju atau tidak setuju. Kita boleh bentangkan pemikiran kita dari semua aspek, dari kebaikan, keburukannya, kelemahan dan kelebihannya. Lagi satu karangan itu dipanggil jenis discursive, argumentative, problem based ataupun problem solving essay, di mana kita dikehendaki untuk menyelesaikan masalah. Dan karangan, jikalau kita lihat SDPM ataupun MUET, jangan sebut SDPM, lebih baik saya sebut MUET sahajalah. Jadi untuk MUET, soalan-soalan karangan terutamanya berasaskan isu-isu semasa, bukan perkara-perkara yang sudah lama berlalu dan sekarang tidak lagi berlaku. Tidak, dia berasaskan isu-isu semasa. Jadi sekarang saya pun sudah sampai ke bahagian introduction ataupun pengenalan. Hook ialah ayat yang pertama ataupun pertama dan kedua, dalam satu atau dua ayat sahaja ya. Satu atau dua ayat sahaja. Dan untuk
kali ini adalah video yang kedua. Yang pertama memang saya pun sudah berkongsi dengan kalian bagaimana menulis hook. Sekarang saya ke background information. Jadi sebaik sahaja kamu tulis hook ataupun ayat pertama, kita terus ke background information. Jadi ini contohnya. Background information. Bagaimana menulis background information ayat kedua atau ketiga? Mungkin kita boleh gunakan sejarah. Di sini satu contoh history. Ayat kedua atau ketiga saya boleh cakap begini. The internet came about in the 1980s. Ataupun Malaysia achieved independence on 31st August. Kita seharusnya cakap Malaya. Okay, achieve independence on 31st August 1957. Hari Malaysia itu apabila Sabah dan Sarawak menyertai negara kita, masa itulah kita sebut Malaysia. So, ini sejarah. Ingat masa lalu, kalau ingin menggunakan sejarah sebagai background information, informasi latar belakang. So, yang ini pastilah tentang mungkin kebaikan dan keburukan internet atau internet membawa lebih kebaikan daripada keburukan atau kepentingan internet dalam dunia globalisasi ini. Contoh sahaja. Dan kalau kita tidak gunakan history, kita boleh pilih current event. Jadi ada pilihan. Di sini saya beri pilihan 6, pilih 1 yang mana kalian mau identify dan gunakan untuk background informasi kamu. Mungkin kamu boleh, sebab saya tadi sudah beritahu, karangan untuk muat berasaskan isu-isu semasa. Jadi berilah satu event atau acara ataupun perkara yang berlaku semasa. Mungkin flower exhibition, Malaysia selalu menganjurkan orchid fair, computer fair, apa-apa saja yang sedang berlaku. Ini Julai 2024, kebetulan hari ini Julai 2nd. So ini current isu, sangat semasa ini. Jadi bulan ini ada satu current event ataupun acara, program pun boleh semasa, dipanggil National STEM. Pasti kalian tahu apa itu STEM. STEM itu Science Technology. I untuk apa? I untuk terlupa pula saya. Science Technology, I saya sudah terlupa. M itu untuk mathematics. Saya terlupa betul-betul. Okay, so STEM Festival 2024 is a nationwide. Mungkin I untuk engineering. Nationwide event to foster maksudnya mengekalkan ataupun membentuk critical thinking, pemikiran kritikal, creativity, bahasa Melayu sama juga, and a passion for STEM. Passion kita tahu lah, passion itu perasaan yang sangat menyukai, sangat suka kepada sesuatu, itu dipanggil passion. So kita boleh gunakan ini sebagai ayat kedua atau ketiga. Kalau hook kamu satu ayat, maka ini ayat kedua, background information. Terus kita boleh beralih ke STEM. Maksudnya STEM itu kita panggil apa? Pendirian. I agree, I disagree, begitu. Okay? And then kita juga boleh menulis cause ataupun causes, kan? Causes of the problem. Mungkin soalan ini causes of the problem. Jadi saya terlupa. Jikalau ini sudah dilihat kan, pasti soalannya berkenaan dengan STEM. Adakah
science dan technology, engineering and mathematics, should it be promoted or highly encouraged among secondary school students? Or how, bagaimana? How to promote STEM and the love for STEM among secondary school students, or the importance of STEM in education in secondary school. Okay, apa-apa sajalah. Tapi yang penting itu berkenaan dengan science, technology, mathematics. Okay, ini pasti internet. And then mungkin kamu dalam ayat kedua atau ketiga, mungkin kamu boleh menulis causes, apakah sebab-sebab, apakah faktor-faktor yang menyebabkan masalah ini. Pasti soalan ini dengan berkenaan dengan masalah, problem solving. So discipline problems or disciplinary problems among students are caused by, kita mesti gunakan perkataan inilah. Dan discipline problems pasti tajuknya cognitive development and socio-economic background. So kita tahu kognitif itu bahasa Melayu, kognitif juga, socio-economic pun socio-economic juga. So the causes, bagi ayat kamu yang kedua atau ketiga, boleh gunakan ini causes. Apakah sebab-sebab perkara atau masalah ini berlaku. Jadi pasti soalan ini berkenaan dengan discipline problems or disciplinary problems. Okay? Dan sini importance of the topic, kamu boleh gunakan D. Kamu boleh tekankan, menekankan kepentingan topik yang diberi. Contoh, forests are very important because they help in ecological balance and support the food chain. So ini adalah, pasti kita tengok, kita tahu mengapa, why are forests so important, or the importance of forest conservation. Begitulah tajuk. Kita mesti tulis berasaskan tajuk. So ini tajuk pasti berkenaan dengan hutan, forest. Dan ini pasti berkenaan dengan discipline problems or disciplinary problems. Ini pasti berkenaan dengan the internet. Dan ini pasti berkenaan dengan STEM. Begitu. Alright. And then kita juga boleh menggunakan definasi. So, jikalau kalian ingat, saya telah di video yang sebelum ini, saya telah menulis definition juga untuk hook. Jadi, hook boleh gunakan definasi. Background information boleh juga menggunakan definasi. Maksudnya, jikalau kamu gunakan definasi, ia mempunyai dua tugas yang sama. Okey, ia boleh kita anggap sebagai hook dan boleh anggap sebagai background information. Jadi senang saja, dua ayat selesai atau satu ayat selesai. Terus kita pergi ke STEM. Apakah pendirian kita? So definasi kita tahu apakah penerangan tentang topik. Contohnya pollution, contohnya open burning, contohnya haze, atau contohnya kesihatan, okay, sports or healthy living. And then ini juga boleh digunakan untuk background information. Tetapi kamu ingat, sebelum ini saya ada tulis statistik juga dalam hook. Jadi kedua-dua ini saya tidak tulis apa-apa sebab ia boleh digunakan sebagai hook. Dan kita boleh anggap dia sebagai background information juga. Jadi senang. Tulis itu saja, terus kita boleh pergi ke stand. Stand maksudnya pendirian, agree, disagree atau partially agree untuk argumentative essay lah. Contoh yang ada jenis perbahasan. Jikalau ia diskursif, kita terus ke thesis statement. Begitu. So mungkin dua ayat. Satu itu hook ataupun hook dan background information bersama. Dua ayat. Terus kita ke thesis statement jikalau ia bukan argumentatif. Okey juga, tiada masalah. Okey, so setakat ini sahajalah. Saya pun sudah habis membuat penerangan. So sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jikalau kalian ingin membeli buku saya, buku grammar saya,
Sama ada buku 1, buku 2 atau kedua-duanya sama sekali, ini semua grammar, silalah WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kamu atau kalian ingin belajar pertuturan, pergilah ke TikTok dan Instagram saya, oke? Dan ini video yang kedua ini akan saya upload lagi satu introduction. Sebab kita belum habis, kita hanya buat hook, background information, ada lagi satu stand dan thesis statement. Itu saya akan buat di video yang seterusnya. Maka saya pun dalam 3 video saya habis pengenalan, dan saya akan membuat naik lagi video di mana saya mengajar kalian untuk menulis content point, maksudnya badan, the body, 3 poin yang penting. Dan lepas itu conclusion. So waktu saya habis conclusion, maka saya satu kali sahajalah saya mengajar habis muat. Oke, sekian, terima kasih.